Horasma dihita salhutna adorak somar sahur hita dohot hata nitu hata jumulu mahita martangiang asin roha madihamu doho dame nasia di bata mata doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata naga betur jamita di pertangiangan di bagasa tikion tarsurak do di Yesaya 55 mamuka sian ayat sada sahat tusia tepetihu ma di bagasa rohat tabe songonom madidok akka nau so diau nasai laon ido mangaluluyan waeng jala halak naso mangaluluyau nasai laon nunga jupak saau nikudo tu bangso naso pajuju guarhu nasai laon disod doau saihu paherbang do tangaku duasa manipatari tu bangso na juking akan namadalani dalan naso denggang mangihuton pikiran lomo ni rohana si dasar diri tu bangso na totong paheheri masu dia dupaku akan namamili di bagasan akka porlak jala manutung daupa di atasnya ke batu na minasak akan nahudul di akka perbedaan jala marmalam di akka liang akan namangat tojuhu babi jala marisi hua habiason akka sawan nasidai lam didok nasida dope disimaho unang jumonok kotuau ay nabadia doau martibakoko ikon gabi timus di bagasan igukku do akka nasida jala gabi api namarsigorgor manipatari idama tarsura do di jolokku dak tagamon sipau da jolo hubaloson sai balosonokku do tutu tu apuan nasida hajahaton muna sardiri rap dohot hajahaton nya kaopumuna nin najahuba akka na manutung daupa di pucun nya kadolok jala direhei au di atas nya karubian di baheni suhatonokku ma upani pabahenan nasida na jolo tu apuan nasidai songonod do hatani Jehovah songot tua nabura binua Jepang ditagut nabaso gabi didok unang ago ayadong do pasu-pasu di bagasanna suak songoni bahenokku alan yakana posokku datung saduhu nasida ago okku jala au parohon sia Jakob boni jala sia juda sahalak sitian akka duluku ai ikko jolma nahupiliti maniat tanoi jala akan posokku maringanan disi ima sahakna donga sa porsiaon disadatiki didok sada amado tudongan le sa tabi nenggi muna bah pajuk pak kami 2 minggu na salpu ayadong do HP yang gimuna di huta aduya tele napas do marulaon manang maradat tami tu hutai bulan na salpu disido hai mustada jala disipe huboto nang gimuna do HP nasida marsugo nai duk sidung ulau ni gabi husangawot do mampir tu jabu nasida haduk juaon ay say diguguhon nang gimunay do maddok asa julu sejabuna awad dorak sumulak pedek cerita duk panjang lebar di pabu amat tai taringot tu parjupangan na do anggini dongan nai di do iba na mamuse tu dongan nai alai setabilai adul do huida da bakedan yang gimunai tu hamuna hurip pudo paradongan anggimunai songok kamu sanang donian hurupi ape boham bahenon ibepe hidup pas-pasan dope de pangarat tuanon jala tardok sirupat dope iba songoni marupaning didok huhu mekel suping duk songoni dia lusi dongan nai ma amat tai huatu si do nai dok milai alai jepet mahudok dang na suolo mangurupi bana ala ibana do anggi burui na merasa gengsi mulu nyurupan jala dangolo majalo saran di botolai do
Alai dang na pabubuah honau. Gere kahalak na sutakas tinada ni rupa do ola indabui. Apalagi ma tu keluarga niba. Alai dia mado honolai. Angge kido nasai medau jala daksiat tata. Donga sapor siaun hira songoni matong bangso Israeli na julu. Dada nasuradi di bata mengurupi nasida. Alai bangso naido nasai medau jala dang mangului. Diturpukon takas do tabigin naking di ayat sedai. Di pabotoho do haradion ni Tuhani dapat tonon ni manang isepe. Bakat waka naso uso-uso doh naso mengalului Tuhani nasai laon. Didok Tuhani do disod doau. Ima patuduhon nasai radido Tuhani dapat tonon ni manang ise. Dakola ni. Uhuk do saya dipaher bak Tuhani tangan na manipatari. Lahu mengurupi lumobi tu bangsona najukingi ima bangso Israel. Lapatan na daksit tong tuduhan ni bangsoi namadok nasoradi di bata mengurupi bangsonai doh namadok naung ditabuni hod di bata buhina siap bangsonai. Songon nabui teida dibidu ono plopat ayat onom mulu di Bibil alai mulu di Alkitab ayat pitu. Asa turpuk jami tahun termasuk dosongon alus ni debata laho mengklarifikasi babuah daksit tong songon nanidok ni bangsoi nasoradi debata mengurupi nasida. Hidup badidok nakaning gari tuak kahalak manang bangso naso uso-uso manang naso mengalui di bata na selaon nungaju paksa au ninna di ayat sede. Alai aha mana masa. Ternyata atik pe saya dipaher bang Tuhani tangan namani patari lahu mengurupi bangso na jukingi ima bangso Israel. Alai dada pangurupion doho panugu-nugu ni debata di hutun nasida. Baliksa akan nasodenggan doho akan apa heherimas ni debata do di paulului jala di ula bangsoi songon nata begin naking di ayat tulu satu ayat 5. Ima mamele di bagasan akaporlak manutung daupa di atas niak kebatuna minasak hudul dia ke perbedaan dia kaliang lahu mengido petunjuk sin akan amate dungi akan mangat tujuh babi namarisi huwa habiason akka sawan nasidei ala di pada narobi diatur hodo juhu bedua sada si panganon si hasibakonon nasida dwe manang makanan haram. Alai dung di pada ne baru dangadong be akka aturan tarengok tu si pangarun na haram. Asing ma mulu na alergi do majaga kesehatan. Lapatan na dada holan alani na marsoba tu debata gana-gana nibe napa heheri mas ni debata. Alai nga do merhiti si panganon. Dungi di ayat 5 lam didok nasida dope. Disi maho unang jumonok ko tuau ay nabadia duau mertibak koko. Jadi dada debata na superduli jala na sorama ngurupi nasida. Alai bangso naido naung manibil mangihuto pikiran doho lo menrohan nasida sendiri. Nunga akka roha dagingibe na mga rajai ngulu ni nasida dada be panugunugun ni debata. Donga sa porseaon marningot pangalausion di bangsoi didok debata marhites Jesaya tu bangsone songon nabui teida di ayat onom sahatu pitu. Ida ma tarsurak do di julukku dak taga musipau da juluhu balocon
Sai balos sunok kudo tu apuan nasida. Hajahaton muna sendiri rapot hajahaton nya kaupumuna ninna Jehovah. Akan manutung daupa dipucu ni dolok. Jala direheyau di atas nya karubian. Dibaheni suhatonok kuma upani pabahenan nasida na jolo tu apuan nasidai. Ima didok naking di ayat onom satu ayat pitui. Artina dilubahon hiado babua ditikina uhumon ni debatado akan asai memulau dosa. Alai di tonga-tongan ni halum lamon alai dosai totong doarong sihirimon. Babua manangisin na mangului Tuhani halua do jabarna. Jala gay paniat dia kebaga-baga las nyeroha nasihat Tuhani. Songon nabui tajaha manang tabigin akeng didok di ayat walu sahatu ayat siai. Donga sapor siaon nuaing ahama sihangulu honot tasiat turpuk jami tawon. Songon bangso Israel na pinilit ni debata gabi bangsona na julu. Laos songonido nak kita saluhut. Nunga gabi anak ko ni debata hita marhite hapor siauta di Yesus Kristus. Ima statusta dia dupan ni debata. Alai dak cukup songon cap na diharotasi status tai. Nabui pudar doi moloholal loho songoni status tai. Alani ikon huhuk do batu do honot tadi ngulut te siapari. Babua akka anak ko ni debatado hita marhite hapor siota di Yesus Kristus. Songod dia hita batu duhoni. Mangulu mahita di bagasan panguluyo di Tuhani. Molo pesipata godang akka parukilon na taadupi ala mangului Tuhani. Taingot jala tahapor siaima. Toktong do radi Tuhani jupangat tadi bagasan hatanai. Jala saya dipaherbang do tangan namani patari. Lahu mengurupi hita. Asa margugu hita. Gabi panian dia kebaga-baga las nyeroha nasihat Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Moliate mali Tuhan di hatam nauku begi hami. Rajai masa luhut ngulu nami. Asa totong margugu hami. Batuduhon pangulion nami tuho. Di bagasan Yesus Kristus martang yak kami. Amin.